Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík Marc 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé KNPN Myawaddy hoódde yíanot Kamara 375 sekhéng ziyán asé yíanoré KNLA edde PDF e miliyóre tíng gorí félaiye. Yían tíng gorí félaiye hoódde, yían loi félaiye añára en hoódde. PDF edde KNLA ye miliyóre loi félaiye en hoódde uggúa gáñthire. Yían bicí hótara point. Fóti Arkanor mazé Rakhain Feni, ítara zeilla leikké eriya, añára no. Hóbor ola ókkole leikké dua. Rakhain Fenir mazé Kraumoni AA bóle tíng goijjé. Cóor sóuwanore AA dase tíng goijjé. 17 wanor mazé sóuwanore ítara dase kontrol goijjé en hoódde. Ziín ziín kontrol goijjé en hoó, héçe zaiyóre uitará bum mare doro goríyore. Tóile éçe tíng goijjé hoódde éçe Mer 8 taríkka, e macór 8 taríkka óile goto hailla eriya, goto hailla ítara Mok ókkole elan goijjé dé, ei elan goijjé dé, añára Ponai Juaimruni hoódde yíanoré yó añára dase goto hailla elan goijjí, tíng gorí félai buli hoói. Abke yar baade tíng goijjé hoódde Mrau Mamra. Mrau Mruni ziyán Fatterkilla asé, Mamra hoódde yían onora sino, Mamra, Cokto, Mrebung, Ponai Juaim, Saitthue eno hoór, yían no eno hoór, óiyo hono hoór, mazé mikká eriya, yían sára sóuwan, Krauk Mruni, Cem Fenir mazé Palawa Mruni hoódde híyan uddá fóti tíng goijjé añára dóri Mok bagi ókkole hári loi félaiye, military training ottu en hoór. Te Cem Feni Palawa Mruni apa, Kanai Mruni yían uddá háttan Mrunire dase Rakhain Taddo AA ga tíng pai tadi, AA dase Rakhain Taddo AA dase tíng gorí félaiye. Inor hodún bútore baf asé bicí, in onorare fúnaito saidde. Tíng gorí kontrol goijjé hoódde cis yían ki? Añára kissú maincé añára foila bicí dhoraiyí, Moge loi giyói en hoiyóre, bekkúne dhoraiyí. Kontrol goijjé añára yíanoré dóri felaiyí en hoódde honnán, kontrol goijjé hoódde añára inoré yíanoré ki cis, yíanoré ki hondilla hoóde. Kulahale cóoror ziyán men pawaror ekkán but asé. Cóor buli hoiyóre ekkán mochúri but banaiyé. Masalan, sain but eriya, sain but ekkán banaiyé, yián cóoror men hoilla. Héddur bagi ókkol foóñsi no fare. Yián honó fulic fiyadar gáñthir hañsa loiyóre, honó endilla mikká loiyóre, héinla zagat mazé yián but yián de. Toh bagi ókkol zaiyóre híyanottí aiyóre mari tariyóre ikká tikká dóñk tóñk dile military luwai zagói, fulic luwai zagói, yían zaiyóre ekká fothó mari di faille, toh yíanor hoódde añára yían loi felaiyí en hoóde. Tóile fóti añárar kiccú hotá, Rohingya koumor kiccú hotá, zoruroti eri. Rohingya fuain military golédde kúci, moot átot loiyóre golédde, bola zuri goladde. Hone Borma hókumote bola zuri goladde. Mani, añáráre sára ham no óibo de yián, Mok salak óito buli ore Moge loito, lekin Mok salak no. Mok salak no. Moge agottú añáráre, tuáñra dó aiyó fúñti loiyén hoiyóre Bormar dóil beimani gorí félai faittó. Bormaye age goijjé de no, Prelong Sacuk modé. Te eilla beimani gorí félai faittó, lekin Mok salak no, Mok bekuf dei, añáráre Ki manúic en goiyé hodo hodún leis sára manúic asé, ítarallá kiccú báfi zair. Mani gona sára manúic, ziín Musolman eriya Arkanor zobinor mazé táke de. E gona sára manúic buli Mogé hoiyér ar Rohingyar dil hóraf óigiyoi. Tóile eçé cis hodún, aijja uggúa ubidi, kanun daháiye de, Bormar bonduk dóra, ibá zon zon dóra foribó hoódde ibá Bormar kanunor nái en hoódde yíanor uore ekkán cis eriya, yían nan onora loi sóna. နိုင်ငံနဲ့ပြည်သူတွေပေါ် သက်ရောက်လာစေမယ့် အကျိုးဆက်တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီး အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရရဲ့ ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီး ဦးသိန်းဦးနဲ့အတူ မညိုညိုလွင်က မေးမြန်းထားပါတယ်။ အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအဖွဲ့ hoódde uba NUG r, ubedir NUG r kanunor, kanuni dairar, kanun sóole de, bañdé de, kúle de, manúic zibá asé íbaiya. NUG r híbaye maincóre de asé fori fúnar de, uggúa mañuile hoódde, íbaye VOA r, íbaye de asé report goijjé de, onora fúniso. ဥပဒေအမှတ် 29/2010 ဖြင့် ပြဋ္ဌာန်းခဲ့သော ပြည်သူ့ Ubedir lombor 27, minzong loiyóre 2010 ot mazé nelaiyé de kanun. စစ်မှုထမ်းဥပဒေသည် 2024 မြန်မာပြည်သူတွေကြားမှာ စိတ်ပူပန်မှုများစွာဖြစ်ရပြီး လူငယ်တွေကြားမှာလည်း ရိုက်ခတ်မှုတွေရှိခဲ့ရတယ်။ ပြီးခဲ့တဲ့ ဖေဖော်ဝါရီလ 10 ရက်နေ့က စစ်ကောင်စီထုတ်ပြန်အတည်ပြုခဲ့တဲ့ ပြည်သူ့စစ်မှုထမ်းဥပဒေဟာ ဥပဒေလုပ်ထုံးလုပ်နည်းတွေနဲ့ ဘယ်လိုမှကိုက်ညီမှုမရှိတဲ့ဥပဒေ Februarir 8 tarikká zibá niki bonduk dóra kanun zibá nelaiyé. Fottí zon zon 18 bosóror uore, 36 bosór, 40 bosór fán manúic íbattú Bormar mazé bonduk dóri za foribó, héilla kanun zibá nelaiyé, ibá hodó, ibá honó ubedir mazé nái, honó Bormar kanunor mazé nái. Tóile en hoódde, ezzone hoódde 2008 kanunor mazé, ziín 8 kanun buli hoiyóre, zibá niki uggúa ya ekbar, duibar, tinbar, sairbar, 6 mac, 6 mac, 6 mac, 6 mac barai barai ere Min Aung Hlaing e ocúk gorer, yián asé né en hoódde. ဖြစ်တယ်လို့ ပြည်ထောင်စုသမ္မတမြန်မာနိုင်ငံတော် အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရရဲ့ တရားရေးဝန်ကြီးဌာန ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီး ဦးသိန်းဦးက အခုလို ထောက်ပြပြောဆိုပါတယ်။ ဟုတ်ကဲ့၊ အဲ့ဒီဥပဒေကို ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ အဓိကတော့ အပိုင်းသုံးပိုင်းခွဲပြီးတော့ Ibá óilde အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအဖွဲ့ NUG r de asé ubedi NUG r komitir kanunir, kanunoré sóoloinna, bañdóinna, kanunor uggúa de asé dhoóñr, ubedir uggúa dhoóñr lekí fori fare de, ubedi kanun banai fare de, bana de, héçe suala sali gorí fare de, uggúa dami manúic eriya kanunor. Híbare, íba NUG loiyé de, NUG mazé ehón laicí ham gorér. Híbaye tin pointot mazé onoráre cisi anoré de asé, tin pointot mazé daháibo. ပြောမှရမှာပေါ့နော်။ ပထမတစ်ပိုင်းကတော့ ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေပေါ့။ မင်းအောင်လှိုင်ဟာ အာဏာသိမ်းလိုက်တယ်။ 2008 ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေအရလို့ ပြောခဲ့တယ်။ ဒါပေမဲ့လို့လည်းပဲ တကယ်တမ်းအားဖြင့် 2008 ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေနဲ့လည်းပဲ မညီဘူး။ ဟော ဒါကြောင့်မို့ သူ့ရဲ့အာဏာ Foila cúrur hotá óiye de, decór kanun thíng gorí félaiye de, decóre thíng gorí félaiye de, Min Aung Hlaing e 2008 kanun loiyóre milaiyóre goijjé en hoiyé, hóde híbar loiyóre yó no miliyé. Kanun zibá, deci zibá military ye de asé giya gorí félaiye, kub gorí félaiye, ibá honó kanun loi no milé. ညာ အထမမြောက်ဘူး။ သူ့ရဲ့အာဏာသိမ်းခြင်းဟာ ကျွန်တော် နိုင်ငံတော်ပုန်ကန်မှုကို ကျူးလွန်တာပဲဖြစ်တယ်။ နောက်တစ်ခုကလည်းပဲ ဒီစစ်မှုထမ်းဥပဒေနဲ့ ပတ်သက်တယ်ဆိုရင် 2010 နိုဝင်ဘာလ 4 ရက်နေ့ကတည်းက ဥပဒေအမိန့်အမှတ် 29/2010 နဲ့ လုပ်တဲ့နေရာမှာ အဲ့ပုဒ်မ 1 ခခွေးမှာ ပြောထားတာက ညာ အထမမြောက်ဘူး။ သူ့ရဲ့အာဏာသိမ်းခြင်းဟာ ကျွန်တော် နိုင်ငံတော်ပုန်ကန်မှုကို ကျူးလွန်တာပဲဖြစ်တယ်။ နောက်တစ်ခုကလည်းပဲ ဒီစစ်မှုထမ်းဥပဒေနဲ့ ပတ်သက်တယ်ဆိုရင် 2010 နိုဝင်ဘာလ 4 ရက်နေ့ကတည်းက ဥပဒေအမိန့်အမှတ် 29 2010 ot Novemboror 10 tarikká kanunor ubedir kan lombor de asé 27, 27 lomboror giyar mazé, minjongor mazé dahádde leikká asé de, leikké de. Ite ín zane hísabe ói ín ítattu fosór fosór hoiyé ói zagói hotá endilla ari. မျဉ်းစောင်း 2010 နဲ့ လုပ်တဲ့နေရာမှာ အဲ့ပုဒ်မ 1 ခခွေးမှာ ပြောထားတာက နိုင်ငံတော်ငြိမ်းချမ်းသာယာရေးနဲ့ ဖွံ့ဖြိုးရေးကောင်စီဥက္ကဋ္ဌ လက်မှတ်ထိုးတဲ့နေ့မှာ အာဏာတည်ရမယ်လို့ ပြောထားတာ။ အဲ့တော့ 2010 က လုပ်လိုက်တဲ့ ဥပဒေသည် အခု 2024 ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့် 14 နှစ်ကြာသွားပြီ။ ဒီဥပဒေကြီးဟာ အသက်မသွင်းခဲ့ဘူး။ ဒါကြောင့် ဒီဥပဒေဟာ ပြန်ပြီးတော့ သုံးကိုသုံးသပ်ရမယ့် ဥပဒေဖြစ်နေတယ်။ ဒီတိုင်းလို့ Ibá e sulat mazé leikkéle kanun zibá asé, ibá 14 bosór óiye, 2010ot banailé 2024ot 14 bosór óiye. Yá hoilde zedin niki Min Aung Hlaing re de asé ana gosái der, dec gosái der, e ottor mazé hoilde hotá cis yián. Yián 14 bosór baade yá no goré, etodin baade aiyóre de asé cis yiánore no de heddur baraiyóre gorér. လို့ကို မရတော့ဘူး။ ဆိုတော့ နှစ်ကလည်းပဲ ဆယ်စုနှစ်တစ်စုတော့ ကျော်ကြာလာခဲ့ပြီ။ 10 bosór. အဲ့ဒီအပြင် နိုင်ငံတော် ငြိမ်းချမ်းသာယာရေးနဲ့ ဖွံ့ဖြိုးရေးကောင်စီ ဥက္ကဋ္ဌ ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီးသန်းရွှေဆိုတဲ့နေရာမှာ အစားထိုးခဲ့တာလည်း မရှိဘူး။ အဲ့တော့ ဥပဒေအရ အစားမထိုးတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ Tán Shwer thaimor mazé yó de asé endilla zin 6 mac, 6 mac uggúa baraiyé, tin goijjíl de, yó híba no goré. Ar iín zeddúr kanun no, kiyá military ekda tin gorér dua, zeddúr kanun no, héddúror mazé yó de asé, yíanor yó bec, zeddúr no leké, eddúr lekí, hoóiyoré gorí felon. Yó no goré. Mani kúla hále kanunor bar kúle. အကြောင်းအရာကိုက မင်းအောင်လှိုင်သည် 2008 ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေနဲ့ မညီဘဲနဲ့ အာဏာသိမ်းခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ သူသည် ဒီလိုဥပဒေမျိုးကို ထုတ်ပြန်ဖို့ အခွင့်အရေးမရှိဘူး၊ အာဏာမရှိဘူး။ ဒီလိုအာဏာတည်ရမယ့်နေ့ကို ထုတ်ပြန်နိုင်ခြင်းကလည်းပဲ ဥပဒေအရ မရှိဘူး။ Mani iín honó kanunot nái. Ehón Min Aung Hlaing ana tin goijjé de yíano 2008or kanunot asé hoódde yíano nái. Ar eçé de asé, 6 mac, 6 mac barát de, mace mace, 6 mace, 6 mace abbar abbar barát de yíano nái. Ar bonduk dórar zibá niki fottí zonottí dóri za foribó hoódde yíano nái. Iín beggún bekanuni gorédde. တစ်ခုကလည်းပဲ ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီးသန်းရွှေနေရာမှာ သူ့နာမည်ကို အစားထိုးလို့လည်းမရဘူး။ ဘယ်နေရာမှာမှ လုပ်ခဲ့တာမရှိဘူး။ ပြီးခဲ့တဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီလွှတ်တော်နှစ်ခုစလုံးပေါ့နော်၊ နှစ်ခုစလုံးမှာလည်းပဲ ဒီဥပဒေကို ကျွန်တော်တို့ အစားထိုးပြီးတော့ ဘယ်သူက အာဏာတည်စေရမယ်ဆိုတဲ့ စကားရပ်ကို အစားထိုးခဲ့တာမရှိဘူး။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီလိုလုပ်ပိုင်ခွင့်မရှိဘဲနဲ့ မင်းအောင်လှိုင်ဟာ သူ့အာဏာတည်မြဲရေးအတွက် ကျွန်တော်တို့ ကမူရှုံးနဲ့ပေါ့နော်၊ အာဏာတည်မြဲရေးအတွက်ကိုပဲ အဓိကထားပြီးတော့ လုပ်တဲ့ကိစ္စဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဥပဒေကြောင်းအရ လုံးဝမညီဘူးဆိုတာက ဒါပထမဆုံး စပြီးတော့ တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဒါ့အပြင် ပြည်သူ့စစ်မှုထမ်းဥပဒေဆိုတာဟာ ပြည်ပရန်ကာကွယ်ရေးအတွက်ဖြစ်ပြီး မြန်မာနိုင်ငံမှာ အခုလိုအချိန် ဒီဥပဒေထုတ်ပြန်တာဟာ သူတို့အာဏာတည်မြဲရေးအတွက် စစ်ရေးလိုအပ်ချက်အရ လုပ်တာသာဖြစ်တယ်လို့လည်း ဆိုပါတယ်။ စစ်မှုထမ်းဥပဒေတွေ အဓိကကတော့ ပြည်ပ Mani bonduk dóra zibá komiti asé, akérir hotá óilde, ibá bonduk dóre de, ene uggúa maincóre ze fottí zonoré bonduk dóra don de, sólibolla, yián ítararé ítara sólibolla gorédde, yián kanunot nái. Kúla hále en hoódde óile ehón aiccé añárar fiçe uore kiccú hotá. Mane, toh Rohingya héçe bútore góliyoré ehón aicé thattha mockari gorér, gom lagedde ri, kiyé belet mager, kiyé kesi mager. Ene zetodin ítararé bonduk tonduk diyé de dekór, onora hínor mazé ki nái, mejin tejin kiccú nái. Training de deri, na dibo, tor dibo, ul dibo. Héndilla aró beci manúic loibo. Rohingyare, Rohingya óiye de mani ókkol telenor bor fata, ze ziyántu fai yíantu estemal gorón. Keén? Ze ziyántu fai yíantu ítararé estemal gorón, ítara estemal ói zongói. Yián óilde Rohingyar hísab. Abke, zin Mog ókkole de asé Rohingya koumolla báfiyoré aiyér, ibá zogonno hóraf báfa báfiyoré aiyér, onora yíanoré ósibolla bóliyoré, ki goríyoré ósiba cis yíanoré fulu gorón sá bekkún báiyaindótte. Kiyá, ehón añárar tíottót kissú manúic mura goillé, koumor ham goríbolla, kissú manúic códori goríbolla goillé. Keén? Iín códori goríbo, iín luwaiyóre goríbo. Dunúa paáçot añáráttu asé. Zibá Mog ókkolottú yó asé eriya. Mog ókkolottú information fadde kiyólla, Moge yián kamiyabi boikká boikká gorí faredde, honó kamiyab noó híin. Sóuban cóor tará loi félaiyé en hoór, héçe kissú loi no fare. Kiyá, uáñr zaiyóre fotó maijjé, héen loito buliyóre, aññí mone mone nizor uggúa hísafe tiriya. Fottí cóoror mazé ekkán ziyólhána asé dhoóñr dhoóñr, híin mariyóre age fana gorí félaito. Kiyá? Manúic híin nelai félaito. Bekosúr manúic gólai giyé dé bicí asé eçé Arkanor zobinor mazé, oinno oinno cóorottú. Te híin mariyóre agottú manúic híin eri di félaito. Kiyá? 80 anctor mazé sandá fura goijjé dé yala ziyólhána báñgiyóre házar házar manúic aikká fottú. Bot ziyól, aikká bot ziyólhána báñgiyóre añára sugé deikkí manúic ókkol. aiccé dé fara fara. Te yá yó aile, ítara age yían gorí no felaitó na, ítara yían goré dé no. Honó kunattú zaiyóre hoó de yían añára sin gorí felaiyí, yían hoiyóre yían goré dé uán. Toi héçe de asé, sorkari uggúa uggúa dháktor moto aile ítara dóri loi zargói. Toi besorkari uggúa táile ín ítara dóri loi zargói. Mazottú manúic ín duk far. Mazottú manúic ín duk far. Étalla kiccú honikiyé kontrol gorí faijjé hoódde añára yíanoré kontrol goijjí, héen goijjí. Sour girós boni no faré. Giróse códori maribó, dháic dháic guli, sorkari guli. Tuñí kessú gorí no faribá. Sur bonottú baró códori boni óre ham gorón behétor beci. Étalla aziya Rohingya koumottú kessú báiyain héçe goille, hás gorí, dase zaráre zala fura hom goijjé hítarare, hítarattú goilto mone nohoibó cis yían. Kiyá añáráre zala fura hom goijjé, goijjé de yíanor ehsas no. Há ki no? Te zaráttu zala fura bicí háiye, héndilla Aikka, Mrebong, Fattirkilla, Mambra, wagaira wagaira, ikká ókkol zagar manúic ókkol eriya, Rasidong, beci zala fura háiye de manúic ókkol, Bormar militariye goijjé de hín baade Moge gorédde. Mogor torfóttu beci, 99%, cótor mazé 90%, 90% Moge zaladde. Toi hínottú basibólla honó mikká hál nai de étalla, ítara militari golile hínottú basibólla ekkán hál asé, dhoraibó. Ítarattú yó dunú mikká manúic asé. Dinot óile Bangladecór BTR hoón, cálar beṭa cála, dinot óile gúraiya maros, raitot óile suraiya maros. Iín Bangladecór BTR de asé, Bormattú fanaile mottor yíantu hoó de. Yá te hoba ta adi ói giyé, hodún manúic dóriba, hodún loi zaiba, loi zaile ó kemot loi zai eri diya foré, hé, te de kemot loi zai eri dito. Ar toré salan diyum, hoilé bout zone salan no dóre. Te yá yó, añára to duni façor mazé manúic táibo, toi añárar kiccú no kiccú hál óit fare. Kiccú no kiccú hál óit fare. Toi oinno oinno koume, Borma ókkole báfedde, giyan, Mog ókkole báfedde, añára dui koumor bútore hoijja lagai der de hoór. Hoijja lagai der mane añáráre dhoradde. Dui koumor bútore hoijja lagai der mane ki hoódde, añáráre dhoradde. Hone? Moge. Étalla ítara dui koumor bútore hoijja lagai der en hoódde. Añárar manúic eto hom no, añárar manúic kúb beci. Arkanor zobinor uore añárar manúic kúb beci. Étalla añáráre dhoradde. Añáráre dhoradde yían añárar ekkán cúbaiggo, añárar ekkán best, añáráre ítara dhorok. Añára te nizor monor bage hái felaiyí, bonor bage no háite añáráre. Lekin yá añáráre dhoraibo ítara. Wokto endilla aigiyói. Allah beggúnore toufik douk, asaror azanor otto de. Toi dua goriba incállah, Allaye beggúnore sóiyi raha de fán. Ar dusra dike Romzan dáke aiccé. Toi beçiyain ókkol matár nual tual hoçé so, beçain ókkol bazar sazar goró, diyan gorólla. Toi yar bade hoddin gorí fariba de ebadot wagaira. Ar baki akéri 10-12 din táa de iín honó bazar duñralla honó gorí no toñriba. Toi tension e bon no doribo, ehón beci tonkisor zobana, beci tonkis ói giyói. Toi tuñí no faro de hédun tuáñr tolot táibo, tóile tuáñr perecani cúru ói zaibo. Étalla zin faro ebadot wagaira gorí cúru cúru ma za faro taá gorí lo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.